väga austatud kuulajad. See ka läheb või? Mulle mõtled. Okei. Okay. Auväärsed. Mina tahaksin teid tänada ette võibolla, kui Reenus tänas teid pärast oma ettekannet aktiivsuse eest. Siis mina tahaksin teid ette tänada aktiivsuse eest, sest ma väga loodan, et te teete minuga koos neid harjutusi, mis ma mõtlesin sisemaailma loomise teemal teha. Et ma ühe, selle väikse kujundi kohta ma tahaks teha ühe kommentaari ja öelda, et kui täna vaadata, kuidas inimesed suudavad oma sisemaailma luua, siis üks kõige olulisem oskus, mis neil on vaja ära õppida, on ümberlülitus. Et ma kuulun praktiliste psühholoogide hulka ja need harjutused, mis ma tahaksin teiega koos siin teha, nende eesmärk on, et teiega vaataksite, et kui te midagi teete, mis siis toimub teie sisemaailmas. Ja see, sellepärast ma mõtlesin, et ma tänan teid ette ja et oleme rõõmsad igal juhul ükskõik kui palju ja kuidas meil harjutused õnnestuvad. Aga üks esimene väide, millele ma tahaks teie tähelepanu tuua, on see, et kindlasti on inimestel võimalik lahkust ja tänulikust tuua maailma juurde siis, kui nad on seda läbi tunnetanud ja õppinud tegema ja oma kogemuse kaudu näinud, kuidas see toimib. Et minu esimene väide on see, et inimene loob ennast iga hetkeliselt, aga ta väga palju ei tea, sellest, kui palju ta ise ka loob loojale lisaks. Et kui teie praegu mõtleksite, mis on see, kuidas inimene ennast loob, siis sinna võib lisada palju erinevaid tegevusi. Et inimene loob ennast uinudes, inimene loob ärgates, inimene loob ennast palvetades, inimene loob kallistades, inimene loob ennast siis, kui ta kujutleb midagi. Ja nüüd, kui teie vaatate, mis toimub teie sisekõnes, et siis on hästi oluline näha, et kuulates teist inimest ja mõeldes kaasa, me tegelikult räägime ise endaga selle kohta, et mis parasti toimub, mis minuga toimub ja meil paljudel inimestel on nagu tohutu ressurss selles, et nad aru saades, kui palju nad ise saavad oma seisundit muuta, on nende sisemaailma loomine, nende enda poolt tegelikult see, mis on nende rõõmu ja enesekindluse üks võimalikest tulemustest. Et ma mõtlesin teha harjutusi kolm ja esimene harjutus, mis ma loodan, et meile juba ütleb palju, on harjutus kujutlustega. Et ma igaks juhuks panin need pildid, aga kui te kõik vaataksite korraks vasakule ja vaataksite seda pilti, mis on seal, et siis see vasakul olev pilt, mis on päris pilt, kus on kõik uni on täielik rahu ja et siis vaadak, ma isegi selle presentatsiooni tegin ju varem valmis, armsate tõlkite jaoks olgede tänatud, et siis see värske lumevaikuse pidulikust tuli meile ju nüüd natuke aga tagasi alles,
Aga minu ettepanek on siis teile see, et proovige kujutleda või vaadata, et mis on selline elamus, mis on nii positiivne, et te tunneksite seda kogu kehaga. Ja vaadake, siin see kogu keha, ülekehalised tunnetused on tegelikult uus nendes psühoteraapiates ka. Ma ise olen, on terapeutidele, ma ütlen, ma olen see Peter Levine traumateraapia usku, et kus on kehal väga suur kaal. Et siis see, mis heal juhul juhtub, on see, et te kogete rahu ja sisemist vaikust, kogete kogu kehaga. Ja nüüd mul on veel mitu palvet ja üks palve on see, et kui teil mingil põhjusel see sisse elamine nendesse piltidesse või sellesse vasakul pool olevasse kõige kaunimesse pilti, kõik on kaunid, et kui ei õnnestunud, et mis siis seal sisemaailmas toimus, mis takistas. Ja kui ei takistanud, kui palju siis selle üle olla rõõmus. Aga siis ma tahaks, et omavahel veel jagaksite seda ka. Ja et kui teie praegu istute mõned täiesti üksinda, et siis oleks nii tore, kui te leiaksite kellegi, kellega seda oma kogemust saab jagada ja et ma hea meelega annaksin teile mõned minutid, et te kirjeldaksite, mis te mind kuulates mõtlesite, mis te neid kujutlusi vaadates mõtlesite, kõik, mis te mõtlesite, on ju lubatud ja tore. Ja et jagamine ja oma tunnete kohta, oma armsale kaasasele millegi ütlemine on samamoodi ise enda loomine. Et noh, on meil ju väga tuntud sotsiaalkonstruktivistlik maailmapilt, et inimene loob ennast siis, kui ta mõtleb, inimene loob ennast siis, kui ta kujutleb, inimene loob ennast siis, kui ta sõnastab ja jagab midagi oma kaasasega ja et need kõik on loomise olulised asjad, mille suhtes on kõige toredam, kui ta ise sellest veel nagu rõõmu tunneb, et ta seda teha oskab ja vaatab, kuidas tal see läheb. Et kas te olete valmis oma kaasasele jagama neid tundeid, mida te neid kujutlusi vaadates kogesite? Ja aeg on meil piiratud ikka, aga et 2-3 minutit ikkagi annaks. Ja üks põhjus, miks ma tahan, et te jagaksite, on see, et konverentsidel on ju väga tore on kuulata super ettekandeid, elada kaasa, aga nii tore on natukene jagada, kuulata enda häält ka võib-olla. Et olge lahked, et mis kogemused olid teil selle esimese kujutlustega harjutuse ja kas oli kogu kehalisi tundeid, sest selle kogu kehalise juurde me tuleme mitu korda tagasi veel. Ja kui ei olnud ülekehalisi tundeid, siis ei ole ka mitte midagi. Olge väit, olge lahked. Vaadake otsa, vaadake, mis keelest te saate rääkida ja vaadake, kas sa näe. Just. Ja. See on Arvo Pärdi keskuse kelluke. Mulle üks lahke andis selle, sest mulle oli oma kelluke maha ununenud. Mis iganes te rääkisite, mis iganes te suutsite sisse kaasa elada, et siis oluline on see, et te jälgisite, mis te endaga tegite. Täna on üks selline mõiste, mis ma arvan väga palju seletab selle kohta, mis inimene saab ise endaga teha ja selle nimi on refleksiooni platseebo. Ja refleksiooni platseebo tähendab seda, et ainult selles, et ma jälgin, mida ma ise endaga teen, tuleb mulle tegelikult lisakindlust ja lisajõudu. Ja ma arvan, et ka see laps, kellest oli enne juttu ja kes läks südamesse väga,
et suure tõenäosusega õppis ka tema tegema mingeid ümberlülitusi ja mingeid otsustusi ja kindlasti kehalisi asju oli palju, eks ole, kuna see abuse on nagu kehaline. Et ma väga tänan teid selle eest, et ma ju kartsin, kas te olete natukene sõnakuulelikud ja sest paljud inimesed ei taha käsu peale midagi teha, eriti midagi kujutlema hakata veel, et sellepärast ma olen väga rõõmus. Et ma korraks panen ühe pildi veel, see on ka niisugune hetkeks, need inimesed, kes suudavad oma kehas kujutada korraks sooja tunnet, sooja päikest naha peal, et nendel on üks enese juhtimise oskus, üks ümberlülituse oskus kindlasti juba käes. Ja ta on lihtsalt nagu väike selline testpildikene, siit me lähme ka kohe edasi, et tagasi ja nüüd edasi. Ütleme, me saame kujutluse kaudu luua tohutu palju asju, me saame otsustamise kaudu luua ja täna ikkagi kõik need psühholoogid, kes arvavad, et inimene vastutab oma sisemaailmas toimuva eest, et ei ole võimalik, et ta ei õpi vaatama, mida ta ise endaga teeb. Täna ju depressiooni puhul küsitakse inimeselt, kuidas sa seda teed? Miks sa seda endaga teed? Ka siis, kui ei ole seal suuri hullusid traumasid, igal juhul on see osa, et kuidas inimene ise endaga neid oma seisundeid teeb ja mis tema ümberlülitumise oskuse, kuidas seda saaks teha paremaks. Et ma arvan, et on tore mõelda, et iga järgmine inimese mõte, iga järgmine tunne, iga järgmine hingetõmme, iga järgmine kujutlus, iga järgmine otsus on tema võimalus. Et nii pea, kui ta saab aru, kui et ta ise saab vaadata seda, mis ta endaga teeb, et siis on kindlasti võimalik suurendada tema vabadust. Ja et see on ka üks viis, kuidas loodetakse, et inimesed oma valikuid õpivad järjest paremini tegema. Aga selleks, et nad neid valikuid oskaks teha, peavad nad neid kogema. Tal on vaja seda enda naha peal tunda, et ta ise sai oma seisundit muuta. Nii et kui me vaatame psühoterapeutides, aga üldisemalt ka, et millal inimene õpib midagi teistmoodi tegema, on siis, kui ta saab tugeva elamuse, et ta sai ise oma mõttega, ise oma tundega, oma seisundit muuta. See siin juba, et inimesel on võimalik luua sisemist vabadust oma sisemaailmas. Ja see on, ma arvan, et üks asi, mis igal juhul oleks hea ära õppida. Ja mis ma hiljem võtan tsitaadi Reenos Papadopouluselt selle kohta, mis juhtub siis, kui on suured traumad ja kus on kannatus see sama total absorption, millest oli juttu, kus on suffering as a total absorption, et tänaseks on siin väga head uudised ka, et kuidas on võimalik inimesel seda totaalset hõivatust tegelikult enda jaoks kasutada. Ja nüüd kohe tuleb teine harjutus, et ma usun, et te nõustute sellega, et mul see nupp igal juhul töötab. Olete minuga nõus, et ehedat positiivsust, ma ise armastan seda korrata palju, olen ise täiesti kindlasti uskuma jäänud, et ehedat positiivsust pole veel kunagi inimeste maailmas olnud liiga palju. Aga et seda nii väga oleks vaja. Ja siis minu küsimus on, et kas me saaksime lahkust ja tänulikust juurde luua, kui me väga-väga tahaksime. Ja nüüd see järgmine harjutus, mis on ühelt poolt, on ta pilkkontakti harjutus, et mul oleks hea meel, kui te vaataksite oma kõrvalistujale või kõrvalistujatele korraks otsa ja vaataksite niimoodi otsa, et te päriselt tunneksite, et te oletegi temaga kontaktis.
Ja siis, mis täna arvatakse, et paljudes kultuurides on pilkkontakt, ehe pilkkontakt on vähe kasutatud, aga on teada, et õnnestunud kontakt vähendab pinget inimeses universaalselt. Sealt tuleb seda kokkukuulumistunnet ja võib öelda, et kui on väga hea kontakt ja see tähendab muidugi, et inimene on kontakti valmis, et siis see vabastab pingetest. Ja ma arvan, et üks teema, mis on väga oluline inimeste maailmas, on see mugavustunne ja oma ja võõras teema. Et kui inimesed tundes mugavust teisel otsa vaadates ja tundes, kui palju ta on ka ikkagi oma, on võimalik seda maailmas olemise mugavust suurendada. Nii et ma arvan, et pilkkontakti nagu väga mõistlik teadlik kasutamine oleks tore, kui oleks see meil harjutamise teema. Nii. Koduülesanne on see, et kui te lähete oma koju, vaadake, kui palju te kellelegi otsa vaatate. Et siin on Eesti perekonna, teiste kohta mulle ei ole andmeid, aga Eesti perekonna kohta on teada, et eestlased vaatavad nii vähe üksteisele otsa, et kõik teevad oma tähtsaid tegevusi, aga on tegelikult üksinda. Ja nüüd on ruumi rohkem igal ühel peaaegu oma tuba. Aga et see on hästi, et see oma võõras ja siiras ehe pilkkontakt on hästi olulised inimestega koosolemise paremad võimalused. Kallistamisest rääkimata. Ja nüüd me hakkame kohe tegema kolmandat harjutust. See oli nüüd teine harjutus. Ja siin ma panin ilusaid pilte veel juurde, et oleks need mõlemad pildid on hästi lisavad veel seda hea pilkkontakti. Ja nüüd tuleb järgmine harjutus. Ma olen seda harjutust teinud alles nii vähe, aga ma olen tänaseks täiesti veendunud selle harjutuse kvaliteedis. Ja nimelt, et ma annan teile head lause algused. Mul on hea meel selle üle, et me kõik oleme siin koos, et meil on valge lumi, et Eesti on vaba. Olen väga tänulik selle eest. No seda harjutust peab meie inimesed peavad väga palju harjutama, see ei tule väga hästi välja, sellega on raskusi ja siis ka, et rõõmustan sinuga koos selle üle, et ja vaadake nüüd, küll on hästi see, et ja nüüd ma tahaksin nii väga, et te proovisite, et kui te valite sealt ühe lause või teete täitsa oma ja ütlete seda oma kaasasele, ma armastan. Ilus algus lausele. Et, ja vaadake, mis nüüd juhtub. Kui te oma sisekõnes seda ütlete, siis te tegelikult tõmbate oma emotsiooni sinna juurde, selle lause juurde. Ja et kui te nüüd vaatate oma pinginaabrile otsa ja proovite seda ütelda, siis vaadake, kas tunne tuleb nii kaasa, et te tegelikult muudategi seisundit täiega. Et proovige. Ja minu sõnum on see, et kui inimesed teadlikult õpivad märkama häid asju, õpivad sellest rääkima ja panevad sinna kogu oma eheda positiivsuse, et siis on võimalik kujundada õhkonda nagu väga palju paremaks ja see on siis teadlik iseenda sisemaailma ja iseenda ümbritseva loomine. Ja rahvatarkus on, ma mõtlesin, kui keegi ei taha seda, siis ma... Et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Et see on nagu siis sealt Eesti rahvatarkus ja see kindlasti on siin teistel rahvustel ka sarnased väljendid sellepärast, et nii on inimesed paremini hakkama saanud. Proovime vaadata, kas teil tuleb ehe emotsioon siis, kui te ütlete midagi selle kohta, mida te armastate, mille üle te olete rõõmsad, mille eest, ma arvan, seda tänulikust tuleks küll harjutada, et kui te ütlete, et ma olen väga tänulik selle eest, et mul on olnud see võimalus ja või see, ja vaadake, kuidas tunne tuleb kaasa. Et siis ma arvan, et siis on Jumal ka meiega kindlasti sellel hetkel. Proovime. Vaatame, kas tuleb üks lause ja kas tuleb ehe tunne kaasa, et siis te loote enda maailma sellel hetkel loote.
Ma loodan väga, et te rõõmustasite selle üle, kui teil hästi välja tuli. Et see on nüüd see refleksiooni platseebo, mis annab lisa rõõmu selle kohta, et kui veel hästi välja tuli. Ja ma arvan, et lastekasvatuses on see tohutu oluline, tähendab, mina arvan täna, et me peame hakkama harjutama korduv rõõmustamist. Inimesed on kuidagi moodi korduv vihastamise on ära õppinud, korduv ehmatuse ära õppinud, korduv paha tunded on ära õpitud, aga korduv häid tunded ei ole veel ära õpitud ja ma arvan, et seda tasub teha ja siin nüüd tuleb esimene teooria osa ka, et teooria ja uuringud ütlevad, et kui sul päeva jooksul õnnestub korduvalt seda ehedat positiivsus ise tekitada, siis sa päeva õhtuks oled juba täiesti väga heas tujus. Et see meeleolu nagu igal juhul hakkab sind hoidma ka. Ja mida ütlevad, teooria ütleb, et positiivse jagamine ja salvestamine suurendab eriti vastastikuse korral, kui te seal olite koos, et mõlemad jagasid seda head tunnet, siis kui mina rõõmustan selle üle, et sina rõõmustad, ja siis tunned selle ära, et see teine inimene on sinuga kontaktis, et siis kindlasti on see suurem kokku, suurem rõõm. Ja ma olen, ja see on nüüd nagu see teooria osa. Nüüd, mis on, me oleme oma üle keha looduslike päritolu kroonilise ohutunde tõttu, arvatakse, et meil on sarnaseid tundeid meie eelastega, ja siin ma igaks juhuks ütlesin, panin selle pildi, et nagu kui eelasel oli vaja võimalik kas võtta viinamari või põgeneda maa eest, siis tulemuseks kokkuvõttes on see, et meil on sarnaselt meie eelastega on ülekehalised tunded kallutatud negatiivi suhtes. Osa arvavad, et ka ärevushäirete hulk maailmas lisaks sellele mürasuurenemisele on tegelikult seotud sellega, et meil on nagu palju ülekehalisi negatiivseid tundeid. Ja siis, kui me nüüd lisame sellele veel, siis me saame sellise kurvameelse tulemuse ja siis keegi mulle kommenteeris, et ja viinamared on niikuni kahput, et sellega ei ole ka niikuni midagi teha, et seda pole vajagi üldse. Et ja kui me lisame sellele loodusliku päritolu kroonilisele ohutundele, lisame veel vingukultuuri, siis see kokku ei loo mingeid häid eeldusi lahkuse ja tänulikusega tekkeks. Ja nüüd tulevad väga head uudised. Ja siin, kas ma loodan, et Reenos on ka veel siin, siis ma tahan Reenos siit kohe taga tsiteerima, aga eelmise aasta oktoobris tulid ühed uued ajuuringud, mis ütlesid sõnumi, mida ma olin seda vaistlikult teadnud, et kui inimene kogeb ülekehalisi, võimsaid, lummavaid, pidulike, vaimseid tundeid. Selle pealkiri on What awesome experience looks like in the brain. Ja ta, et kui inimesel tekib ülekehaline, positiivne, pidulik tunne, mis haarab teda ülekeha nii, et ta on raku tasemel, et siis tal võib muutuda depressiivne pidev seisund, traumajärgses seisundid, et see tugev emotsioon, mida võib võrrelda nagu positiivse traumaga, et sa nagu saaksid jälje endale sisse. Kui ma psühiaatritele esinesin natuke tagasi, siis üks psühiaatri küsis, et depressiivsetel ju rõõmustamisega, kuidas on? Ja kas depressiivsed üldse rõõmustavad või ei rõõmusta? Ja mis ma ütlesin, ja ma arvan, et see on ikka täna ütlesin veel õige, on see, et loomulikult depressiivsed ka rõõmustavad. Aga teate, mille poolest depressiivse rõõmustamine on teistmoodi, tema rõõmustamine ei jäta talle muljet. See läheb kohe üle.
see läheb kohe üle ja kohe tuleb uuesti see negatiivne ja see kogu see vingu teema tuleb peale, sest ta on harjutanud nii palju rohkem seda teist. Et ja siis mida need et ja siis ma seda awesome feelings ma ei osanud seda tõlkida, aga no, see on nagu kõike haarav, lummav, aukartlik. Seal on aukartus elu ees on sees ja ma arvan, et väga paljud valgustumised ja Jumalaga kontakti saamised on ka selle võimsa tunde sarnased. Et ja siis nad uurijad ütlevad, et need ülemeelelised ja meelelised kogemused tõmbavad meid välja enesekesksest tajust, lahustavad meid ümbritsevas suures maailmas ja et siin on ja et sellega saab seletada ka see, kuidas ühtekuuluvustunne ja lahkus maailma vastu võib tekkida, et see millegi endast palju võimsama, mis seob, eks ole meid täna siin kõiki, et siin on palju sellist aupaklikku kogemise võimalusi. Tajutakse ego lahustumist ja endast millegi oluliselt võimsa. Ütleme nii, teadus on jõudnud siis ka sinna, et kui on nagu väga võimsad aukartlikud, pidulikud, ülekehalised elamused, et siis võib inimene väga suuresti võita oma vaimse tervise jaoks. Ja siis ma nüüd mõtlesin, see on nüüd ma tõesti ise mõtlesin selle välja, et meil on rõõmustamine vaja teha eraldi tegevuseks. Et inimkond on ju õppinud seda, et rõõmusta väikeste asjade üle, rõõmusta igapäeva elu pidulikkuse üle, kõik me oleme ju sellega nõus käsi südamel. Aga ma arvan, et inimesel oleks vaja aru saada, et kui tal on mingi tore rõõmuskoht, ja ta märkab midagi, mis on tore, ja see, et siis ta peab selle flooding'u tegema, et ta peab selle muutma endale ülekehaliseks, et muidu ei jää see talle korralikult meelde. Ja mina arvan, et muusika teeb seda igal juhul. Et kui sina oled üleni ilusa muusika sees, siis sinul iga rakk naudib. Ja või iga rakk saab rahu või iga rakk on pidulikult kurb. Ma kurbuse kohta tahas veel ka midagi veel öelda, aga mis, vaadake, ma panin sinna kordamise ja korrutamise, et see kõlab nagu naljakalt, et aga ma arvan, et inimesed korrutavad negatiivseid asju ja on unustanud positiivsete asjade korrutamise. Et tegelikult tuleks neid ka korrutada ja sellest ei oleks mitte midagi halba. Nii, aga mis nüüd juhtub? On see, et kui me oleme natukenegi juba nõustunud, et inimene saab ise luua endale sisemist vabadust selle kaudu, et ta vaatab, mis seal tema sisemaailmas toimub, et siis ma tahan tuua tsitaadi. Ja võt siin on minu enda jaoks väga põnev koht, et nii nagu see tohutu võimas elamus, mis on aukartust, sisaldav lummav, et see sama juhtub ka siis, kui inimene väga suures kannatuses on. Et kui mina lugesin Reenose neid artikleid pärast eelmist konverentsi Adversity Activated Developmenti kohta, siis me loeme siit selle ise praegu, see idee on nagu selles, et inimene võib olla välja kannatamatutes olukordades ja ta võib saada lisa jõudu selleks, et ta ongi palju tugevam, et see suffering annab talle võimsa elamuse, mis lisab talle jõudu järgmises kannatust sisaldavates olukordades toime tulla. Ja mis siin on väga oluline veel? Ja siin ma nüüd teeksin lisaks Reenusele, teeksin oma teisele lemmikule Richard Davidsonile ka kummaruse, et 21. sajandi teaduslike ajuuringute ülijaade sõnumite hulgas on see, et inimene saab tõsta nii oma pingetaluvust ja kuna Reenus resilience ja seda adversity activated developmenti vastandab. Resilience tähendab seda, et sa ei kaota kannatuse tõttu oma senist pingetaluvust, ta jääb sul alles. Aga see AAD annab sulle juurde,
et sa oled nagu pärast seda veel väga palju nagu paremasse pingetaluvuse seisundis. Ja mis väga tähtis on see, et nüüd on teadus ka aru saanud sellest, millest usud juba ammuru said, et kui inimene oma teadveelolekut ei suurenda, oma isetust ei suurenda ja lahkust ei suurenda, et siis on inimkond kogu aeg hädas. No nii, ma nüüd vaatan vahel, mis kell on. Ma arvan, et üks ühine asi, mis on nüüd kõikidel teaduslikel ja erinevatel usunditel, on ikkagi see eluväärtustamine, elusolemise väärtustamine, selle pidulikkuse mõistmine ja et ja mis üks mu armas patsient mulle õpetas, ta ütles, et see korduv rõõmustamine on väga tore, et siis me võime rõõmustada korduvalt, aga kui läheb halvasti, siis me võime õppida rõõmustama selle üle, et ei kurvasta liiga kaua. Et see on nagu ütleme see, et inimene saab otsustada ühel hetkel, kui palju ta mingil teemal tegelikult kannatab või mitte. Et ka siin on hästi tugev nagu sõnum tegelikult sees. Ja seda ma tõesti ühe oma patsiendi pealt, kes mulle nii täpselt ütleski, et nüüd ma olen selle üle õppinud rõõmustama ja tead, et ma olen õppinud ka rõõmustama, et ma liiga kaua mingi halva asja peale ei kurvasta. Okei. Ütle, Irina, kas meil on natuke aega veel või ei ole enam? Okei. Siis ma näitan teile oma lõpupilti, mis ma klõpsutan, ma niikuinii olen teid närviseks tegevalt klõpsutanud siin. Ma klõpsutan selle nagu õiget pidi ära ja te võite seda pilte vaadata. Ja siis nüüd tuleb kohe kokkuvõtte. Siin on kokkuvõtte. Et inimene saab oma psüühilist ressurssi ise juurde tekitada ja siin on liivikale ka ja see, mis elusus, see lifeness ja lakkamatu täna õigeusus on ja siis viimane pilt on selline mul. Seda saab vist tekitada ka. Et mina olen väga tänulik. Harjutan tänulikust ja olen tänulik päriselt. Aitäh! Thank you.